Tapi langsung bisa jalan, bisa ke mana-mana. Alhamdulillah. Sehari berapa kali, Bu? Sekarang sudah dua kali kadang. Dulu awal-awalnya tiga kali, 10 tetes. Nah, sekarang sudah alhamdulillah sudah kurasakan enak. Jadi kadang-kadang kan dua kali sehari, pagi malam. Untuk itu pun tinggal lima tetes. Oh, begitu ya. Ya, karena sudah enak, sudah bisa begini-begini. Jadi, alhamdulillah aku berterima kasih banget sama Kak Iwan, sama itu produk Bio Seven. Iya. Mudah-mudahan lancar terus Bio Seven. Iya. Bisa, apa, tambah melejit. Oke. Itu produknya lancar. Iya. Mungkin ada juga sarannya untuk yang lainnya yang Yang lainnya, teman-teman, saudara-saudaraku yang merasakan punya penyakit apa pun, ayo kita sama-sama minum produk Bio Seven. Yakin, yakinlah itu Bio Seven betul-betul menolong, betul menolong. Iya, baik. Karena dari petunjuk Allah juga saya bisa kenal dari Bio Seven ini. Oke, baik. Terima kasih banyak, Bu, ya. Segera rasakan manfaat Bio Seven di apotek atau toko obat terdekat di daerah Anda. Bio Seven, 100% alami untuk kesehatan kita. 87,6 Iga Radio, radionya saudagar Iga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, akketemai kareba sumpulolona Iga Radio di, engkaki siruntu ri esso ya, ri essona Kammisi, ya, ri tanggal 19 ri uleng 8 tahun 2021. Iya, engka sinasa Deng Bajita mewaki sipulio siperennu ri laleng acara nama Padinda bersama Bio Seven ya. Ya, jamu tetesnya orang Indonesia, lettu naseng mato tetes idi. Ya, mudah-mudahan sumpulolona Iga Radio mappakkue, makkukue ya, engka manengngi naseng dalam kondisi yang sehat, madising-dising, nennia naseng engka toni pura manre ero de'e na puasa. Ya, engka toni naseng marengkalinga ku 87 maccukke enneng, ya, marengkalinga elong-elong ogi, na siap-siap toni naseng matu tama berpartisipasi melalui telepon, ya, telepon WA atau telepon biasa, tentunna ku tommi naseng nomoro'na Iga Radio, ya, di 081144882111, atau ku loki naseng menonton-menonton ya, makkukue nasengnge sementara live toki naseng melalui channel YouTube-na Iga Radio di, ya, tamaki makkomeng-komeng atau merequest-request lagu atau di tomma nasengngi like i, subscribe i, terus apa lagi ya, dibagikan sibawa anggota-anggotata. Oke, saudagar. Iya, oke di. Iya, wettunna sama koko saudagar, 21 menit isalainna tette 11. 1. Iya, makanja ni kapang nako ipammulaini acarana naseng Mappadendang ri essoe ye. Iya, nasibawaki naseng Deng Bajita, lettu mato tette 1 ku de'gaga saba di. Iya, utajengngi naseng komen-komenta melalui channel YouTube na Iga Radio. Iya, utajeng to naseng telepota melalui telepon WA sibawa telepon biasa. Iya, saudagar, meleleki seddingnge. Biasana tallebbi pa 30 menit, iya, nappa engka Deng Baji, iya, apa makkukue de' wanresso, jadi magatti ka. Oke, pammulaini sibawa pattette telepon pali kadioloe pammulangnge. Iga ngare'na tauwe mula balu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabaliki parakai adisingenna watakkalewe. Nabaliki parakaiwi adisingenna watakkalewe. Ternyata naseng riase mula balu'na naseng Deng Baji, iya, kallolona naseng Sidrap. Iya, aga tu mai kareba, Bos? Kareba madeceng, Bos. Nappa paja bosikku e. Oh, nappa paja bosi e di. Mappammula nang tanam nalettu makkokkoe, nappa ro. Oh, nappa rekki paja-paja makkokkoe. Iya. Dalle maneng matu nakku kabosi. Iya, apalagi kan makkokko mega tau maggalung tabbakka tellu. Iya, tabbakka dua. Iya, tapi kuku bagian baru tabbakka dua mi khususna untuk tana teri lau. Iya. Magaga tu mai karebata, madeceng-deceng mua ga? Iya, madeceng-deceng mua, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mappuasa ka pada Baji? Iya. Oh, alhamdulillah. Mappuasa pada wanre mappammulonna ele. Oh, iya. Hai. Oke. Oke. Farhan, elong aga melo tengkalinga? Elonna anu, engka Pangato Ade ya. Pangato Ade ya? Ansar S. Iya, ko diga Pangato S, terus itu nah. Pangato Ade Adi, iya, engka matu kapang. Iga melo taringero Pangato Ade ya? Jumpa-jumpa napi jolo. Iya. Anggota-anggota ko Rapeng, engkalina Zulkifli. Iya. Lariang, marengkalinga maneng muda, marengkalinga maneng miro. Iya, marengkalinga melalui aga? Pari Saliwang, iya, iya. Iya. Engka tialena Arat. Iya. Oko Barru pema. Tawakal. Iya, berarti Putra Bugis. Putra Bugis. Cocok mo jero? Iya, cocok ma, cocok ma, Putra Bugis. Iya. Yusuf. Udu. Udu. Iya. Di Bapak Ajang, Mama Ajang. Iya. Di Elena Andika. Andika. Di Iwana. Iwana, iya. Manenna de'ga pasilengnga. Iya, manenna rekeng de'ga kata pasilengnga di. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk idi di yang kena suku Sidrap sebagai pattette telepon paling madiolo ri essoe he, ri acarana naseng Mappadendang. Setia to mattajeng. Iya. Oke, untuk idi, iya, untuk Farhan, iya, tasselleng manekka ku anggotae. Iya, surote naseng tama-tama anggotae supaya sisa-sisa toki. Iya, malle naseng elonna Pangato Ade ya. Iya, sementara usappareki ri esso ye. Elonna Pangato Ade Adi. Iya, lanjut ki si ku pattette telepon makedua e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabaliki parakai adisingenna watakkaleta. Nabaliki parakaiwi adisingenna watakkalewe. Narekko? Irinungi. Narekko irinungi, alhamdulillah. Iya. Iya, Wana, pole denre Sidrap, leppaki ku Polman di. Tega haro yolo Sidrap na Polman? Yolo Sidrap. Oh, yolo Sidrap di. Iya. Yolo ga Sidrap? Yolo. Hah? Yolo Sidrap. Oh, yawai Polman. Oh, yolo, kureke poleki Berru Sidrap jolo. Iya. Nappa loka Polman. Iya. Oh, iya ga. Oh, ya. Jadi ceritana matu iye he. Kuki yolo Sidrap, nappa loka Polman. Iya. Loki manre tello, nappaki loka manre lesse. Oh, makanja topa bisa bawana. Lesse, na duriang. Agapi, kita aja saudagar. Iya. Macawa na. Iya. Hah? De' ma. Iya, de' maga. Maega ro sedding anak mudana Sidrap he. Iya, engka denre iga ro, iga maneng ro denre wanna nateppu, Farhan. Engka Yanca. De' tapala iwa, tappa engkani taruki kutu. Hah? De' ma, pasa i baja, pasa pekkai. Oke, iga melo taletturi wana atau meloki mallo elong? Elonna pelabuhanna Cappa Ujung. Pelabuhanna Cappa Ujung. Masengngi, iya, pelabuhanna Padongko. Tania ma? Tania ma. Oh, heeh. Iya, iga melo tarengi ro? Tarengi yolo Putra TJ. Parentoi Parham. Iya, Parhan. Parentoi Bu Cida. Iya. Parentoi Bapak Yusuf Pudu sebagai bojang Sina. Iya. Parentoi Maula. Maula. Parentoi Jani. Parentoi Kak Didang. Iya. Engka toi Mama Al sama, iya, Bapak Al. Engka toi Ika. Heeh. Engka toi Bunda Uha sama Bapak Sape. Bunda Uha sibawa Bapak Sape. Engka toi Mama Selfie. Iya. Engka toi Bu Resa sama Tante Pur. Iya. Engka toi David Tewagolla. Iya. Bunda Sandro, ya, mana-mananna de' gaga pasti. Iga merongi elona pelabuhan Cappa Ujung? De' ta gaga elonna, engka kapang ku anu seddi di, yang ke kuiri kami naseng makkeda pelabuhan Nagarongkong. De' gaga pelabuhan Cappa Ujung? Lennye' i, ha, monri ku anu Cappa Ujung. Ina tale pelabuhan Nagarongkong. Ah, pelabuhan Nagarongkong di, iya, kama kawe-kawe ku Berru. Heeh. Iya. Oke, oke, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, di. Iya, patetta telepon makedua e, engkana sewana denre. Poleki denre Sidrap, matteruki naseng lokka Polman. Iya, oke, terima kasih naseng untuk idi wana. Iya, selamat ki naseng jama-jama tali esso e, selamat toki marengkalinga. Iya, saudagar, upatterui panelpon makatellu e di. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, biasa pan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabaliki parakai di singenna watakkalede. Iya, nabaliki parakaiwi adi singenna watakkalewe. Iga tu mai? Pole Polmang, majjuleke menre Sigeri. Weh, pole naso Polmang, lari menre Sigeri di kencana Iga Radio. Silalonna engka ku Polmang, nappa engka si naso ko Sigeri, daerah Pangkep. Iya, oke. Maroa-roa mupa tu pasae? Iya, maroa-roa. Alhamdulillah. Terutama pabbalu puca bola. Iya, aku pabbalu puca bola makkukue hamba e. Heeh, maggangka siku. Iya. Heeh. Tapi lancar-lancar mareke balu-balu e. Ya, alhamdulillah, capu mataralai. Capu mataralai. Pak mega tu melli anre-kanre nakku anu, 10 Muharram. Heeh. Oh. Iya. Tapi ya, make berkaji tak soroi. Ah? Soroi. Oh. Iya. Apa cak sure we tau, apa cak sure, de' nabutuh akkaju. Iya, heeh. Terus Mama Selfie, iya. Nakku pede natarala iya soe baja pasi. Iya, iya, miro bawang. Iya, makku mettoni ti yasengnge jama-jamang. Pada rekeng barang pecah belah, iya, wettunna makkokkoe jadi alena laris, iya. Iya. Tapi yang jelasna rekeng akkajue kan ngesso-esso. Iya, betul. Iya. Oke, Mama Selfie, aja tapetturennu. Oke, semangat 45. Iya, betul sekali. Iya, iga melo talettu-letturi pale. Kerone Iwana. Iwana, heeh. Iya, katai Pak Farhan. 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 Iya, Pak Farhan. Iya. Gapi. Iga pitau. Indo Pito wa Golla. Indo Pito wa Golla. Heeh. Engkai toi Ina Latoe. Ina Latoe. Mama Fahri. Mama Fahri. Pak Ales Gais. Bapak Ales Gais. Bapak Anca. Bapak Anca, iya. Saki sama mamanya. Engka toi Isa Senal. Isa Senal. Gapi Bapak Tawakal. Pak Tawakal, iya. Iya. Heeh. Mama Al, Mama Bapak Al, Bapak Al, iya. Iya, Katimia. Heeh. Katoi Bapak Tika, Mama Bapak Tika, Tika, Mama Tika. Mama Mael. Mama Mael. Mama Hayana, Ibu Sida. Iya, heeh. Indo Peter. Indo Peter sibawa Wa Golla. Iya. Bunda Uha, Bapak Sape. Bunda Uha, Bapak Sape. Paccappurenna. Putra Bugis, Indo Putra Bugis, Indo Mangke. Iya, oke. Menyusul Bapak Haji Yusuf Bapak Haji Yusuf Udu. Iya. Oke, terima kasih. Lanjut tugas. Oke. Terima kasih, Mega Sero. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Igana tu igana. Iya. Oke, Mama Selvi yang ke Basa Mandal, Basa Segeri makkukue sebagai pattette telepon makatellue ri acara Nanasu Mappadendang. Ya, terima kasih untuk idi engkata berpartisipasi. Ya, mudah-mudahan ya tapoleangi mabbarakkai di. Amin. Ya, lanjutki ku penelpon makaeppae. Ya, sabaraki untuk WA di. Ya, tabbulu uterima nasa denre anu e, biasa e. Ya, untuk menonton itu makkukue ku channel YouTube na Iga Radio. Ya, selamat ki menonton. Iya, tama toki naseng makkomeng-komeng, melo naseng elong-elong ogi di. Iya. Iya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven, nabantuki barakai adissingenna. Nabantuki barakaiwi adissingenna watakkalewe narekko irinungi. Iya. Alhamdulillah, siruntusiki Pak Ustaz ri esso ya, aga kareba? Alhamdulillah, kabar madeceng mua. Madeceng-deceng mua, alhamdulillah. Iya, 10 Muharram Pak Ustaz mega melli sero e. Untuk aga ero sero e? Anu gare, ero ge sero e untuk ya sero ke dalle. Mappakko garo Pak Ustaz? Iya, metu ya sero kangi dalle e ko lokasi majjama. Oh, iya ga. Kalau ada artinya, de'to na wedding anu ladde iyaro, makkeda melliki sero, makkeda sero kangi dalle. Tapi ya namanya motivasi, ndak ada masalah. Iya, ndak ada masalah. Kan sudah tradisi juga itu, Pak Ustaz, di. Iya, sudah tradisinya orang Bugis. Yang penting jangan melenceng akidah. Iya, betul sekali. Iya. Iya, Pak Ustaz di, apa makkukue pasabbungi onna, pole ka denre pasabbungi lisuku loka menyerahma. Iya, penno pabbalu anu e, barang pecah belah e. Iya. Ya, anunna to gare ro seni, agana senaro aku 10 Muharram di, iya. Anunna to ro mai, iya. Iya, Pak Ustaz, sehat-sehat muki? Alhamdulillah. Iya. Sehat-sehat moka. Sehat-sehat muki sibawa keluarga di. Iya, tega ki pale makkukue? Iya, Sebo. Oh, iya, di, iya, iya, iya. Iya. Iga melo pale tajumpa-jumpai? Iga onaro, ada Wana. Wana, iya. Siapa lagi tadi? Engka to Mama Selfie. Mama Selfie. Iya. Yang di Sidrap siapa itu di Sidrap? Farhan. Farhan di Sidrap. Iya, iya. Kemudian Ibu Sida. Ibu Cida. Pak Tawakal. Pak Tawakal. Siapa lagi itu? Haji Logi. Bapak Haji Logi. Ya, Haji Supudu. Iya. Siapa lagi? Bapak Haji Yusuf Udu. Iga pi? Dembaji. Dembaji, nah. Manu-anu ki seddi, Pak Ustaz, seddi to semangat. Iya. Kurang sehat ki? Iya, agak anu tadi saya ini. Perasaanku tadi malam kurang tidur. Oh, kurang tidur semalam. Sahur ki kapang? Iya, tak sempat sahur juga, terlambat juga. Oh, terlambat juga sahur. Jadi saya ndak sahur ini. Oh, ndak sahur. Cuma terus? Iya, tetap puasa. Iya, tetap puasa. Sudah niat kan? Iya, niatkan ya. Iya. Iya. Oke. Oke, Pak Ustaz. Pak Ustaz Aka. Iya. Bisa request lagu ini? Lagu aga melo tengkalinga, Pak Ustaz? Ompo ko Mappau. Engkai, iya, iya, pale, iya. Ompo ki Mappau di, kebetulan na request denre pole anu, Sidrap, elonna makkeda pangata ade, de naruntu Dembaji, tapi makkedami yang penting naseng Ansar S. Iya, berarti ya. Upasibawani ero di. Iya, yang jelas. Oke. Iya. Oke, terima kasih. Oke, makasih kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Ustaz Saka yang kena seku jantung Kota Beru makkukue. Ya, selamat ki berpuasa Pak Ustaz. Ya, mudah-mudahan Iya, tentunya tetap sehat ya. Oke, terima kasih untuk kita. Sabaraki cina pi laguna di. Iya, penelpon terakhir di sesi pertama. Iya, penelpon kelima, kita ke WA dulu. Iya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabaliki parakai adisingenna Nabaliki parakaiwi adisingenna watakkalewe. Iya, Kak Endan RS, aga tu mai kareba ri esso ye? Alhamdulillah, kareba madeceng mua. Kareba madeceng mua. Pole ni melli sero? De yelli, Bu, nalemma ona Pak. Oh, naremi pabbalu e di. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah, dalle maneng tu. Pong kapalaki, iya. Pole ki ga pasa itu ya, pole. Pole ka pasa e, Deng Baji. Iya. Pole ki pasa Berru. Melli anu. Melli aga? Aga mana telli denre? Bale mate. Bale mate. Iya. Bale mate, wasengi matanna mi bawang ternyata. Maccoi. Terus? Terus, macca ka kuelong mompo ki mappau. Mompo ki mappau, iya. Aja mu de mette-ette mappau. Iya, ko yang penting mappau ko makkeda aga gellimu, aga caimu. Lau bagi-bagi lo ku Pak Ustaz. Pak Ustaz Aka. Selamat ki berpuasa. Iya. 10 Muharram. 10 Muharram. Iya. Iya, iya. Engka Indo Pita Wagolla. Indo Pita Wagolla. Engka toi Wana. Iya. Engka toi toli lupe senero monro Sidrap ro. Iya, iya. Parhan. Iya, Parhan. Iya, tau ki ku paletta makkeda Parhan. Iya. Apa ke polo beku. Ah, iya. Tudanni jolo, Ibu, tudaki. Iya. Terus? Engka to Puang Nuntung. Puang Nuntung, engka to Bunda Uha sibawa Bapak Sape, Bapak Alex. Sape, Bapak Alex. Engka Ibu Cida, Ibu Cida, iya. Iga piro di? Iga pi kira-kira? Bunda Eni, Bunda Anita, dan Naba. Iya. Engka toi Mama Resa. Ibu Resa. Ibu Resa. Iya. Mama Dinol. Dan semua-semuanya. Iya, mana-mana. Parangkalingana. Iya, iya, iya. Tegi-tegi mengpesan. Oke, tegi-tegi makkokkoe di. Iya, iya. Dan Baji, terima kasih. Iya, terima kasih to. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Kak Endang ku Maganjeng, penelpon kelima ri esso ri acarana Mappadendang ri sesi pertama di. Iya, maccoe naseng kelonna Ansar S makkeda ompoki mappau. Yang ke Parhan, halo Parhan, malo dampeka pangato ade-ade naruntu Deng Baji, tapi makkedami denre, yang penting elonna Ansar S di ya. Kebetulan naseng ompoki mappau, Ansar S naseng mellaui, nala denre Pak Ustaz kita di, engka Pak Ustaz Aka, terus engka toni naseng Mama Selfie, engka toni naseng Wana ku Polman, mellaui naseng elonna pelabuhanna Garongkong. Selamat maneng ki marengkalinga saudagar, untuk idi maneng yang kena sekku 87 macukke enneng, nau tajette naseng komen-komenta, tamaki makkomen melalui channel YouTube na Iga Radio di, iya, supaya nabaca matu Deng Baji, iya, najumpa-jumpai tauki naseng. Bio Seven Promo Merdeka. Merdeka. Di bulan Agustus ini, Bio Seven ada promo Merdeka. Beli dua botol Bio Seven langsung dapat satu undian hadiah. Dapatkan hadiah kompor gas, setrika, radio, payung, baju, sabun deterjen, alat rumah tangga, dan lain-lain. Promo ini berlaku hanya di Studio Iga Radio Barru. Promo Bio Seven Merdeka berlaku dari tanggal 1 sampai dengan 31 Agustus 2021. Jangan lewatkan promo Bio Seven Merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudagar Iga Radio atau sahabat sehat, kita akan berbincang-bincang dengan salah satu pelanggan Bio Seven, Bapak Muhammad Asaf yang beralamat di Galak Raya, Desa Coppotompong, Kecamatan Mandalle, Kabupaten Pangkep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum Bapak minum Bio Seven, penyakit apa yang kita rasakan atau kita derita, Pak? Penyakit saya itu banyak, terutama terutama penyakit maag, jantung, mata kabur, asma juga ada. Setelah Bapak minum Bio Seven, apa yang kita rasakan? Alhamdulillah, sangat baik. Atas izin Allah dan berkah Bio Seven ini, semua penyakit yang saya derita sudah berkurang semua. Bisa dikatakan sembuh 80%. Karena Bio Seven ini bisa dikatakan, ya, alhamdulillah, sangat baik dikonsumsi. Sudah berapa botol kita minum? Yang saya minum itu sudah lebih 10 botol. Botol keberapa kita rasakan ada perubahan? Iya, botol ketiga. Apa harapan Bapak kepada seluruh pendengar Iga Radio atau sahabat sehat? Ya, alhamdulillah, kami minta kepada seluruh saudagar yang memiliki keluhan penyakit, konsumsilah Bio Seven, karena Bio Seven ini sangat bagus dikonsumsi, menyembuhkan segala penyakit dan membantu memelihara daya tahan tubuh. Dapatkan Bio Seven dengan menghubungi call center di 0812 2323 5544. Call center di 0812 2323 5544. Bio Seven Double Formula, double khasiatnya. Oke, 27 macekka 6 Iga Radio, radionya Saudagari ri laleng acara Nana Semappadenda. 50 menit isalainna tette 11 Saudagardi. Iya, purana siengkalinga. Iya, elo makkokkoe seddi elo gambusu. Iya, makkedai judulna garo pelabuhanna magagarongkong ero. Seddi gaga di. Oke, terima kasih maneng untuk idi maneng sininna Saudagari Radio, pada engka maneng setia marengkalinga ko 27 maccuke 6, terutama untuk iya labbe denre ku sesi pertama. Iya engkani denre Saudagarna Iga Radio, Iga Rodi, iya engkani Wana, katoni Farhan, katoni Bapak Ustaz Aka, KKN dan RS, katoni naseng Mama Selfie. Iya engka maneng naseng, iya pura hadir, mamparengkalinga manengngi sadda bellokna ri melalui 08114488211. Ya, 51 menit isalainna tette 11, makanya ki patterui, terima jolo penelpon biasa idi. Iya, nasaba denre pakasi penelpon biasa e. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio7. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabantuki parakaiwi adisingenna watakkaleta. Nabantuki parakaiwi adisingenna watakkaleta, Pak Tawakal. Iye. Iye, aga tu mai kareba Pak Tawakal? Alhamdulillah, karebanna makanja mua. Makanja-kanja mua di. Iye. Pak Tawakal, sapa tongka elo mela tengkalinga? Kagare elonna Tuo Welang Pelang. Tuo Welang Pelang, tuo, Tuo Welang Pelang. Engka Salea S. Ya, iyanaro. Oke, iga melo tarengero? Yang pertama jolo keonna Bapak Ustaz Aka. Iya. Katoi Mama Selfie. Katoi Iwana. Iwana. Katoi Bapak Haji Muhammad Kudu, Silagu Haji Hamsina. Iya. Katoi Bapak Sape, Silagu Unda Uha. Iya. Wak Golla sibawa Indo Pitte. Wak Golla sibawa Indo Pitte. Pak Udin sibawa Bunga. Iya, Udin sibawa Bunga. Ibu Sida sibawa Bapak Yahya. Iya. Atau Ibu Reza sibawa Tuan Takur. Iya. Bunda Edi sibawa Den Naba. Mama Al sibawa Bapak Al. Iya. Bapak Cika sibawa Bapak Cika. Bapak Haji Lauki. Iya. Bapak Maji. Katoi Mama Dino sibawa Bapak Dino. Iya. Katoi Endang. Iya. Katoi Wana, ya maneng-manenna tanpa terkecuali. Ya, maneng-manenna tanpa terkecuali di. Ya, iya, iya. Oke, terima kasih tuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk idi di Pak Tawakal. Yang keku follow up kesi engka tena Bapak Haji Iskandar kuro sibawa Ibu Haji. Ya, mudah-mudahan sehat ki. Lanjut ki si penelpon makedua e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio7. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio7 membantu dan memelihara daya tahan tubuh. Iya, Bio7, nabaliki parakai adisingenna watakkale narekko irinungi. Iya. Nakku de'na irinung Bapak Haji. Igalo bantu ko, igalo beli, igalo. Igalo parakaiki. Igalo parakaiki. Nakko de' muinungi. Iya, pekko carana melo sehat nakko mparikanto mi doi'nu. Doi'nu namutaro. Doi'nu namutaro. Monro maddereke-reke ya, napulu matu apponu. Appona ana'na nurena ya manenro parikantongi, alena masessa. Iya, sangki nataro muna, nataro muna, nappa liwa darekena we, mapeddi maneng nasung uttuku. Doi'na naparikantong, anggellang wasengnge Bio7 adi, Bapak Haji di. Pada tae Bapak Haji, wah. Oke. Alhamdulillah. Nyambung menyambung, akhirnya nyambung menyambung. Akhirnya alhamdulillah, mu bembe nanre to, jangankan bembe, iya ulunna bembe e Bapak Haji de' na pokokna. Di kampung ini Pak Haji terus rumah. De' gaga nanu, de' gaga nasaile. Ulu bembe, ulu sapi, apalagi ku ulu anyarang. Halo. Iya, halo. Bapak Haji. Semua itu kepala Iya, mana ke biccu sadata? Iya, iya. Kenapa ada denre? Iya. Iyo. Iya, makanja ni, Bapak Haji, makanja ni makkokkoe. Iya. Aga pasi? Aga pasi, makkedaka mulu bembe ulu sapi nainung mani Bapak Haji makkokkoe. Makkutongeng. Sini. Iya. Sininna gae. Pokokna ero biasa de'e nengka nanrei, iya, nanre manenni makkokkoe. Semua ke rumah. Iya, heeh. De'na gaga na silent, nanre manenni. Iya, pokokna. Iya. Bapak Haji. Bapak Haji? Tegaki makkokkoe? Ke sini makan bubur sura. Oh iya, baja pi Ibu Haji, puasa ka. Colo ni ko baja pi. Iya, mappuasa ka si jolo Deng Baji. Nappa na tohe mappuasa 10 Muharram ni. Iya. Pura melli sero tu. Purana na melli, apa melli mega, loka kau na pasabungi Bapak Haji, mega tokko pabbalu sero, loka tokka melli seddi. Heeh. Daripada de' gaga tiwi lisu. Asal aja mau beli bawang, apa ya tu menurut tomatoa. Ai, ku melli ki sero 10 Muharram aku, kan kata masarana tu serba niat. Oh, serba niat di. Iya, melli bawang Bapak Haji, baremi. Nasengngi te makkeda kacoe-coe mi. Heeh, melli bawang de' gaga niat, aku makkeda de' wissengngi Bapak Haji, makkeda manniat pa kapale tauwe. Ya. Iya, iya tosi reki tujuakku makkedaka, puangnge bawang, puangnge bawang misseng kedaga tujuakku, Pak, kan melli ta melli tona. Ikut rame. Ikut rame, iya, heeh. Oke. Ketinggalan. Iya, heeh. Apa penno koro pabbalu sero, belum makkedaka, wih, kan atau melli sero. Oh. Makkeda telli toko, jadi loka to na melli. Iyaro menurut tomatoatta Mbaji, ako 10 Muharram makkero di tomatoatta ya, engkana po tomatoatta ya mana teni angkalinga. Iya, iya. Iya. Tomatoa de' gaga salah. Iya, iya, cocok tu Bapak Haji. Heeh. Iya, menurut ya wangkalinga pole tomatoa de' pa gaga salah narapiki makkuke. Semua mompo mana na po tomatoa. Iya, mompo mana sininna. Heeh. Sininna pole tomatoa riolo na pada paseng-pasengangki. Iya, engka tu aga pasenna gare tomatoa riolo makkeda, engka tu naseng matu makkeda maccuritaki na sibelaki. Iya, naro HP Bapak Haji di. Kani, kani. Iya, engka ni Rasidi. Wangkalinga maccucurita tauwero. Heeh, iya, heeh. Iya, sibelaki naseng. Melli sero taina. Mbaji ko melli ki sero menurut tomatoatta ya tona di pattur makuku he. Oh. Makkeda ya ko melli ki sero. Iya. Papa e, papa sero e. Nah, lalengat. Makkedaki aku melli ki sero, Bapak Haji. Wah, makkacica mi. Tak mani, oh, na putus-putus sih. Denan nessa Bapak Haji. Ha. Makkedaki aga? Niate laleng ate kada. Ai, putus-putus si Bapak Haji de. Aku melli ki sero, manniat ki laleng ati makkeda. Eh, Puang. Eh, Puang. Pappada-padanga sero. Pappada-padanga sero e dalleku. De' na putus-putus kalau itu apa ya, Bapak Haji? Hah? Ai, penasaran ka, tatelpo ka matu Bapak Haji. De' wangkalingai putus-putus. Iya, iya, iya. Heeh. Iya. Yang jelas na melli ka de. Majai kapa jaringatta ku tu. Heeh. Iya, majai kapa. Iya, iya, iya. Oke. Ke sini. Iya. Udah bagus kapa? Halo. Iya, halo. Iya, aku pole. Salam-salam. Iya, salam-salam nih. Iya, iya. Ada tadi siapa yang baru lewat tadi, barusan ini? Engkai naseng Pak Tawakal. Iya, ada Pak Tawakal, sama bapaknya Gaila sekeluarga. Iya. Ada Bapak Ustaz kita, Ustaz Aka. Ustaz Aka. Terus ada J Paji. Iya. Terus ada Putra Balkis, Putra Bahagia, Bapak Haji Iskandar, terus Mama Hayana, saya Mama Hayana. Iya, iya, iya. Terus ada Ira Mawar, ada Tuan Takur bersama ibunya Resa. Ibunya Resa. Ada Bapak Tika, Mama Tika, ada Mama Selfie, Bapak Selfie. Iya. Ada Saki, mamanya Saki. Terus ada Bapak Firda, ada Wa Jengke, Wa Ilo, Wa Kolata, Indota, Indo Pite, Indota, Indo Pite, iya. Terus ada Bapak Tata. Terus Andi Lala sekeluarga. Andi Lala sekeluarga. Dan ada Bapak Muiz. Bapak Muiz. Ada Udinya Bunga, Udinya. Iya. Ada Ananda Wana di Ananda Wana. Bapak Abbas dan semua. Iya, maneng-manenna. Maneng-manenna, terkecuali. Iya, iya. Iya, makasih kembali. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, terima kasih Bapak Haji Yusuf Udu bersama Ibu Haji Hamsinah yang sementara makkukku naseng mappecaki. Iya, Bapak Haji. Iya, sayang sekali nasa terputus-putus sih. Jadi ero niatta kuloki melli sero ku uleng bulan Safar. Iya, de'pa nannessa sedeng baji, patas putus-putus ya naro tabacana. Oke, terima kasih Bapak Haji. Sehat ki selalu bersama jamu tetesnya orang Indonesia, tentu Bio Seven. Ya, lanjut di penelpon ketiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabaliki barakka adisingenna watakkalewe. Nabaliki barakkaiwi adisingenna watakkalewe. Iya, Daeng Puji Pondok Goyang, pole toni melli sero. Pole na. Oh, pole ni, siaga sero telli di? Ai, taceddi tu mi tangka ca. Oh, wasengngi silosi. Silosi. Agama. Ya, bagi-bagian itu di bali bola. Aga maneng ro telli selainna sero. Heeh. Jadi mangko-mangko, ya. Oh, mangko-mangko. Iya, terus? Oh, lo ya tare peca, ero mappeca toki geso e. Iya, anggar mappeca tanta caga. Allah, na jinnaku situ matu peca. Iya, pasti makkeda engka makkeda, "Eloki kapang yareng, eloki ha, mbe." Eloki ha. Iya. Aku mappeca i saudara, nere toki na de tenere. Iya. Yang penting mattajekki. Mattajekki, iya, kerepe nareki, alhamdulillah. Alhamdulillah, anak. Iya. Oh, dek ma, Bunda, dek ma napa koro? Iya. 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 Attajeng matti pa ya sangkana ko mattajeng rako ki. Mattajeng rako ki, dek gaga tawata. Iya. Dek gaga tawata, makkatu elo, makkeda mattajeng rako. Marakko mattajeng? Marakko mattajeng. Iya. Nalo elongona Bapak Haji. Dek gaga. Oh, iya, naro matu taputara. Marakko tajeng. Iya, marakko tajeng. Iya, oke. Iya, mata malade tanta canda apa, makamu amai. Iya, makamu amai, mabbau itu lettu studio e Tante Caga. Mabbau itu lettu studio, manoko-noko tu matu, Deng Baji manre. Makkeda, makkurupa bate garuna Tante Caga. Aku ebu-ebuna Tante Caga. Andalang. Tapi Tante Caga marakko tajeng. Kennai. Marakko tajeng kennai. Iya, marakko tajeng tapi kennai. Iya, sabaraki Tante Caga. Iya, toto ya tungkai. Toto, alena tanya toto na tungkai, si pasanganna toto na tungkai. Cocok ni pasanganna. Pasanganna. Iya. Nappa ko Tante Caga, de'na namacetta ko Tante Caga. Iya, heeh. Iyatu, iyaro kasi amoreku kaminang kusayang. Ih, di. Iya. Seluruh amoreku, iya, iya. Iya, metto. Oh. Magalaki, masih impuji nalena. Wasengi Denaba. Oh, Denaba. Oh, aku, Denaba. Ladde. Oh, iya ga. Heeh, sabar. Aku manokoni ciceng lo, lutu ni kitu nalena lo mammotoro. Oh, iya, di, de nangkalinga jadi ya. Iya, Pak, majuja ki nako nangkalinga. Apa onco persoalan? Iya. Iya. Apa onco persoalan? Oke, Deng Puji. Bagaimana ni tau? De napada iyaro. De napada iyaro. Iyaro, iyaro. Iya. Iga melo talettu-letturi. Sini-sinianna yang kayak marengkalinga. Sini-sinianna yang kayak marengkalinga di. Iya, oke. Iya, igana spesial kau, spesial kami lo kaki Tante Caga. Oh, Tante Caga, maggaru peca makkokkoe, iya. Iya, marakko tajeng kasi jaro. Iya, aja nana masuala de apinna komporo ta, Tante Caga, makanu amai. 5 tahun ni mattajeng rakko. Kasina kuro sumanga. Iya, lisu matu-matu. De'na, kalinga de'na. Oh, de'na ga. Iya. Masa kita mau terima na empat kali nih? Oh, iya ga. Oke, kalau begitu, sabar maniki bawa Tante Caga. Sana naparakai na cucunya. Iya, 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 iya. Oke, makasih kembali. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engkani Deng Puji sibawa Deng Naba ku Pondok Goyang, katena si Tante Caga yang sementara maggaru peca e makkokkoe. Iya, terima kasih untuk kata hadir-hadir. Iya, sibawa 87,6 ri acara Nanaseng Mappadendang. Iya, siddipi patelpon, napaka mabbaca komen di. Iya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, biasa pan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Elo ni kapang bang? Nabantuki parake disingenna watakkale. Nabantuki parake disingenna watakkale. Elo toni kapang bang lo peca iya. Aga tu kareba. Iya. Alhamdulillah. Lo kabukangi. Alhamdulillah, makanja-kanja mua. Alhamdulillah, iya. Iya, namu de masalah engkalingami te mappeca, pada ni tu penalekka. Pada ni damu penalaki di, iya. Yang penting ya. Yang penting engka. Sehat. Kanja apa ya, toli manre peca mettomi toli wanre. Oh, peca mi ga. Tellung esso peca sika, poji buburu e. Oh, tapoji ga buburu e. Iya. Oke. Oke, Ibu Cida. Iya, Ibu Cida. Iya, macce na pale. Iya. Engkero na labeng Rita e, Deng Puji. Deng Puji, ya. Oh, Deng Puji. Kiringi melalui pos i. Iya, peca e. Iya. Engka toi Bapak Haji Yusuf, beserta Ibu Haji. Iya. Engka toi Mama Selfie, Bunda Uha, Bapak Sape, iya. Pak Farhab, iya. Pak Abbas, Wana, Puang Haji Nur beserta Bapak Taha. Bapak Taha, ya. Iya. Bapak Maji Gele. Bapak Maji Gele. Pecana Bapak Maji. Iya. Tadi nggak batu Bapak Maji Koroingi, Goele. Oke, oke. Iya. Iya, malam-malam lah. Iya, malam-malam lah. Sininna engkai marengkalinga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, itu tu jolo telepon idi yang kena chat mattama siddi e. Iya, Daeng Bugis, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selalu hadir Kota Kupang. Salam buat sumpuloloku semua di Welado, Welado Pinceng. Iya, Pute Bone. Oh, berarti ku Bone, di. Iya, oke, untuk idi Daeng Bugis, iya, terima kasih untuk idi engkata hadir berpartisipasi di acara Nama Padenda Riesso ye, yang kena sepole mabela, pole nase Kupang, iya, marengkalinga sambil menonton makkokkoe sibawa 87 maccuke enneng, radiona Berrudi, iya, Iga Radio. Masella-sella nasekku sumpulolona, yang kena sekku Wilado Pinceng, Pute Bone, iya, berarti Kabupaten Bone. Oke, selamat toki marengkalinga, selamat toki manontong. Nah, sebelumna saudagar, sebelumna ga mengkalingaki elo di, iya, mattama wettunna naseloroe. Jadi, makanja'ni ku iputara jolo wettunna loroe, engka to naseng tamunna Deng Baji ku saliwengnge, iya, terutama naseng yattajengngi naseng Indo Kallong, iya, tudang-tudanni jolo, engka to naseng Puang Aji Paja, yang sementara di studio naseng makkokkoe, iya. Terus untuk yang manenna saudagara-saudagarna Iga Radio. Saudagar Iga, tiba saatnya kita memasuki waktu salat duhur untuk wilayah Barru dan sekitarnya. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Pada suatu hari dalam sebuah majelis, Khalifah Harun Ar-Rasyid duduk bersama Ibnu Samak, seorang alim. Khalifah meminta segelas air minum karena haus. Ibnu Samak bertanya, "Ya Amirul Mukminin, sekiranya tak ada air lain dan untuk yang segelas ini harus dibayar dengan uang, berapakah Anda akan membelinya?" Khalifah menjawab, "Dengan separuh kekayaanku." Ibnu Samak bertanya lagi, "Jika air yang telah Anda minum ini tidak keluar dari tubuh Paduka sebagai air seni seperti seharusnya, berapa pula Paduka akan bayar?" Khalifah Harun Ar-Rasyid menjawab, "Biarlah habis semua kekuasaan dan kekayaanku untuk membayarnya, asal dia keluar dari tubuhku." "Jika begitu, benarkah Paduka megahkan kerajaan dan harta, kalau harga semua itu tak lebih dari harga segelas air seni yang mesti keluar dari tubuh kita?" Demikian Ibnu Samak menyimpulkan. Muasaki. Agustus ini, Bio Seven ada promo Merdeka. Beli dua botol Bio Seven langsung dapat satu undian hadiah. Dapatkan hadiah kompor gas, setrika, radio, payung, baju, sabun deterjen, alat rumah tangga, dan lain-lain. Promo ini berlaku hanya di Studio Iga Radio Barru. Promo Bio Seven Merdeka berlaku dari tanggal 1 sampai dengan 31 Agustus 2021. Jangan lewatkan promo Bio Seven Merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat sehat, nama saya Muhammad Abidin. Alamat saya di Garsi, Kecamatan Tanete Rilau, Kabupaten Barru. Umur 59 tahun. Ya, keluhan-keluhan saya ya banyak sekali, termasuk jantung, asam urat, hipertensi, kolesterol, dan sudah lama sekali itu saya rasakan itu penyakit, mulai tahun 2014. Ya, waktu itu saya berobat di dokter rumah sakit, ya, keliling, ya, rumah sakit di Barru sampai di Makassar, ya, di opname juga di Makassar. Dan setelah saya konsumsi itu Bio Seven, alhamdulillah sudah ada perubahan. Ya, saya tahu Bio Seven itu melalui Iga Radio. Saya dengar di Iga Radio. Jadi saya coba, saya datang langsung ke situ. Ya, alhamdulillah sampai sekarang sudah banyak perubahan. Saya minum Bio Seven ini saya tiga kali dalam sehari. Pagi, siang, dan malam. Yang saya rasakan itu di botol ketiga ada anu, reaksinya. Kepada pendengar Iga di mana pun Anda berada, coba minum ki Bio Seven biar sembuh atau berkurang penyakitnya seperti yang saya alami. Ya, Bio Seven telah terbukti ampuh untuk mengobati penyakit kronis atau penyakit yang tak kunjung sembuh. Dapatkan Bio Seven dengan menghubungi call center di 0812 2323 5544. Bio Seven, double formula, double khasiatnya. Saudagar Iga Radio, 25 menit isalainna tette 12. Iya, purani naseng onna. Iya, engkalinga dua elong ogi sibawa naseng, tama toni naseng wettunna loroe. Jadi untuk idi maneng sininna umma sellengnge, selamat manekki laksanakangngi tugasta untuk massempajang loro ri esso di pertengahan ni puasa saudagar. Oke, terima kasih untuk Deng Puji sibawa naseng Tante Caga marakko matajeng. Iya. Oke, mudah-mudahan de' mana marakko ladde. Ku marakko ki, iya, rica iwae. Terus engka toni denre, iga piro, Pak Tawakal di, iya. Terus engka toi saga je denre penelpon ro. Iya, pokoknya iya manenna, engka toni Bapak Haji Yusuf Udu sibawa naseng Ibu Haji Hamsina. Terima kasih maneng untuk idi yang kemana pada setia marengkalinga ku 87.6 Iga Radio, radionya Saudagar Iga. Iya, Saudagar, makkukue sementara live mopi naseng ku channel YouTube na Iga Radio di. Jadi makanja ni nako ipatteru ni siruntuketta ku acarana Mappadendang lettu naseng matu tette 1, sementara jangnge makkukue dapponi 6 menit isalainna tette 12. Terima ni, terima ni. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabaliki parakai sininna watakkale. Nabaliki parakai adisingenna watakkalewe. Iga tu mai? Ambo Guliling di Wajo. Ambo Guliling, yang kena ku Wajo. Tegaki monro ku Wajo, Ambo Guliling? Sengkang. Sengkang. Monitorki melalui aga ye? Melalui anu, radio. Oh, radio aga? Iya. 87 mah atau El Jaya? Langsung channelnya Iga Radio, tengkalinga atau melalui El Jaya? Iya, radio, radio. Iya, iya, nakkutanangi Deng Baji di ke makkeda, ku kiga naseng Iga Radio marengkalinga atau ku El Jaya? Iya, langsung ku anu, 87. Iya, iya. Pakai anteng ki atau maga? Pakai anteng, pakai anteng radiota? Iya, anu, pakai HP, HP. Oh, HP. Iya, iya. Oh, Mas. Oh, pakai HP ki makkukue? Iya, iya. Iya, tapi Iga Radio marekeng, gelombanna marekeng radio Iga, tengkalinga. 87. Iya, anu, senero. Atau radio. Iga Radio kan namanya itu, Iga Radio. Iya, Iga Radio ku Berru. Heeh. Iya, iya, iya. Oh, iya ga. Iya, oke, iga no setta? Ambo Guliling. Ambo Guliling. Apa engka to siddi ku tiasengi Bilhak? Iya, atau pole to naseng Sengkang, tapi monitor melalui Radio Iga langsung 87,6 pakai antena naseng, antenana nasambungi menre di, iya, antenana ro naseng pappada antena televisi e, awo napakengengi, iya. Tapi langsung loka ku Iga Radio. Biasana naseng monitor melalui El Jaya, tapi makkukue, iya, nadirikangi anteng, nappa nasambung antena sibawa kabalna naseng antenae, jadi macakka nengkalinga. Iya, macakka seng kalinga ku radio. Oh, macakka engkalinga di. Iya, iya, mudah-mudahan sehat-sehat ki sibawa keluarga ri esso e di. Iya, sininna parengkalinganna Iga Radio yang ke ku Bone engka tenaseng ku Sengkang. Iya, elong aga melo tengkalinga? Elong anu, Armang. Agaro? Pitu Janda. Beh, egana tu. Armang Pitu Janda. Iya. Mudah-mudahan kamu lagunna di Pitu Janda. Seumpama ku de' gaga lagunna Armang Pitu Janda, aga nawalaki Arman Rosanda? Iya, iya, naro aga. Yang penting rekeng elonna Arman Dian Rosanda. Iya, iya, iya. Oke, iga melo taletturi? Ke anu, Bilal di Wajo juga. Iya. Iya, mana-mana, salah siseng Ambo Guliling di Wajo. Ambo Guliling, we, Mak Guliling, ye, ko Wajo edi, Ambo Guliling. Iya. Iya. Terus? Madeceng pole, selamat ki. Iya, iya, iya. Oke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engkani denre Ambo Goliling yang kena seko Sengkang Wajo. Iya, hadir tona seroro ki acarana Mappadendal riesso ye di. Iya, terima kasih untuk idi. Selamat ki naseng bergabung ko Iga Radio. Iya, mudah-mudahan betaki sibawa anggota-anggota e maneng, nangka tona sessi-sessetta ko Bajo, idi makkuto, engka tona sessi-sessetta ko Berrudi. Iya, terima kasih untuk Ambo Ige, Ambo Guliling, yang kena seko Wajo. Iya, saudagar, ipaterusi siruntuketta ri esso e di, iya, sementara wettunna semmakkukue 30 ni meni isalena tette 12. Iya, mattajeng umpa nasa telepon di, nakukampa melo tama. Iya, silakan ki. Iya, sementara itaya-taya tenaseng komen-komengnge melalui channel YouTube-na Iga Radio. Iya, sambil itajengi pattette telepongnge, ubaca jolo komen-komengnge di, iya, engka pura tama ko he saudagar, engkaniro Iga denre, jolo bukkai, keda tega, tega. Iya. Ajolo engka telepon di, iya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabaliki paraka disingenna. Nabaliki paraka wi disingenna watakkalewe. Iga tu mai? Halo? Halo, Mama Indah. Mama Indah, makkelu-kelu kapa tai Mama Indah di? Apa seddi saddata we? Eloki marengkalinga elong atau eloki maga? Elong aga naro. Idi bawang makkeda elong aga melo tengkalinga. Yang penting kamu aku e. Pilenga bawang, Nak. Oh, iya, iya, iya. Oke. Terus iga melo taletturi? Engka ronna pole Wajo, Ambo. Pole, iya, Ambo Guliling asenna pole Wajo. Iya, engka toi Parhan. I Parhan. Atewana. Atau Indo Pite sibawa Golla. Indo Pite sibawa Golla. Indo Pite sibawa Sanro. Atau Mama Saki. Atau Ina Latoe. Iya. Mama Fahri. Bapak Alex. Iya. Nah, iya maneng-manenna nah, de'gaga. Iya maneng-manenna, de'gaga ipasilaingeng. Iya, makasih kembali. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk Mama Indah yang ke Kubujung Awo hadir tona seberpartisipasi roa-roaki acarana Mappadenda. Iya, lanjut ka jolo bacai komen-komengnge di, engka naseng Nur Hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabaliki parakai wi disingenna watakkalewe. Selamat siang naseng Deng Baji. Tege lokka naseng Indo Kallong magi na alaleta menyiar. Wah, Indo Kallong makkukue engka mupi naseng ku sikolai kasi. Iya, de'pi gaga. Matanrama tu matu kungkani, pasti engkani saddanna ko Talasdi. Iya, oke Wana, yang kena seku Polman, terima kasih. Yang kedua, Suhardinto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siwa hadir, Bio Seven, nabaliki parakewi adisingenna watakkalewe. Oh, Deng Baji cantik, magi tu, magi tu ta berdikari si. Salam sehat selalu. Iya, untuk yang manenna saudagar Iga Radio. Oke, terima kasih untuk Suhardinto yang kata tonaseng, roa-roaki naseng acarana Mappadenda di. Ya, insya Allah ku de'gaga saba, ya. Matu pi naseng kuwenni nasiruntu Deng Baji sibawa naseng Indo Kallong di. Jadi sabbara-sabbaraki mattajeng untuk sementara naseng alalaikum mi jolo. Insya Allah matu kuwenniwi. Iya, de'gaga saba, iya, pasti naseng, engka naseng Deng Baji sibawa Indo Kallong, iya, ri acarana naseng, 2 jam Indo Kallong dengan Deng Baji. Oke, saudagar, engka penelpon, terimai. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Nabaliki parakaiwi adisingenna watakkale. Nabaliki parakaiwi adisingenna watakkalewe. Bapak Maji Ele Tane Tiriaja. Aga kareba Bapak Maji? Ewa, madeceng mua. Maga tu baik hati, Mas Maji. Alhamdulillah, ku karebanna Deng Baji ta, ku tenang, pada-pada mua tengkalinga makkokkoe sibawa Bio Seven. Iya, sehat-sehat muto. Iya. Oh, napa perhatikan ini ada serangan dah. Ah? Serangan. Serangan aga? Biasanya ada serangan. Kayak Wa' Golla pasti kali. Oh, de'pi gaga tama Wa' Golla. Mulai kapan de'pi gaga pole pasae? Iya, iya. Oh, taji ki ga serangan, taji ni Wa' Golla. Heeh. Iya. Makanya ko serangi. Oh, makanya jadi iya, heeh. Manu ka we, Bapak Maji, Pak, mappuasa ka jadi sedih na terlalu ini. Heeh. Iya. Oke, salam sela-sela apa le jolo? Iya, iya, sela-sela nih Bapak Maji. Heeh. Iya. Tawakal. Heeh. Ini Bapak Haji Muhammad Yusuf. Bapak Haji Muhammad Yusuf. Heeh. Bapak Anca. Bapak Anca, iya. Putra Bugis. Putra Bugis. Bapak Tata. Bapak Tata. Terus sama Iya. Pak Haji Iskandar. Iya. Buat Mbak Ji, terima kasih banyak. Iya, Deng Baji, terima kasih banyak, di. Iya, iya, iya. Oke, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk idi Bapak Maji yang kena sekuele Tane Triaja yang kata naseng hadir ri acarana Mappadendang di. Elo mangole matu engka Armandian Rusanda makkeda Galung Nawala Sompa, na menyusul to matu lagu kedua e. Yalongi warengi Bapak Haji Badru Sama yang kena seko, tega, yang ke ku Jalan Maulana sibawa Ibu Haja Mawar. Ya, mudah-mudahan kaki setia selalu sibawa Iga Radio di. Nangka toki madising-dising. Iya, arisangi Bapak Haji tanggal 21 essona Sattu. Jadi tanggal 21 essona Sattu di arisangi matu nelot di ko studio Iga Radio. Terus engka toni naseng Bapak Muiz, iya, sibawa naseng toripojinna Ibu Nur Hasanah yang kena suku Botoe. Selamat toki marengkalinga. Iya, de kita mesta dae. Lo ni siuleng he. Oh, siuleng ni kapang e, siuleng ni. Terus lagu mangoloe, warete naseng Bunda Anita yang ke Kuarfal. Mudah-mudahan kata naseng malingkalinga. Ya, selamat toki naseng malingkalinga Bunda yang cantik ya. Mudah-mudahan tetap cantik. Engka naseng Bunda Halimah kuro, terus waretoni Bundidan yang kena suku Pasar Matiro Waliedi, iya, selamat toki naseng marengkalinga, engka naseng Mama Agus, engka toni naseng Haji Anis kuro, engka toi pokoknya yang manenna yang ke ku Pasar Matiro Walie, ya, sibawa naseng Iga Radio makokohe. Ya, sidiala pole ku Armandian Rosanda Galung Wala Sompa, ya, nallo denre sedagar Iga Radio yang kena seku Sengkang Wajo, engka naseng Ambo Guliling, ya, selamat ki marengkalinga, engka toni naseng Bilha kuro, iya, selamat toki naseng malengkalinga, engka toni Ambo Tuo, yang kena seku Bone, aga teme kareba, tega teme sadae, ya, mudah-mudahan engka toki setia ko 87 macukke enneng. Di bulan Agustus ini, Bio Seven ada promo Merdeka. Beli dua botol Bio Seven langsung dapat satu undian hadiah. Dapatkan hadiah kompor gas, setrika, radio, payung, baju, sabun deterjen, alat rumah tangga, dan lain-lain. Promo ini berlaku hanya di Studio Iga Radio Barru. Promo Bio Seven Merdeka berlaku dari tanggal 1 sampai dengan 31 Agustus 2021. Jangan lewatkan promo Bio Seven Merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat sehat Bio Seven. Untuk saat ini saya sedang bersama dengan salah satu pengguna Bio Seven. Nah, nama Bapak siapa? Pak Majid. Bapak Majid tinggal di mana dan umurnya berapa? Di Pasar Ele, umurnya 66 tahun. Ya, jadi mungkin bisa diceritakan sedikit keluhan ta dulu sebelum kita mengkonsumsi Bio Seven. Wah, dulu saya itu kena penyakit maag, lambung, kena tekanan darah tinggi, kolesterol, asam urat. Pokoknya macam-macam penyakit yang kena saya pada waktu itu. Dan waktu itu berobat ke mana saja itu atau periksa di mana ki? Oh, keliling, di puskesmas, di rumah sakit. Pokoknya semua praktek di Barru itu kudatangi semua, tapi sama sekali tidak ada perubahan. Ya, jadi di mana kita tahu itu tentang Bio Seven? Nah, kalau Bio Seven itu tahunya di Iga Radio di Bungi. Setelah saya dengar itu, ya saya cepat-cepat anu, minta di sana. Alhamdulillah, anak-anak itu sering kali mengantarkan sama saya. Jadi saya ucapkan terima kasih banyak sama anak-anak karena dia bisa antarkan saya di sini. Karena saya, pernyataan saya ini kabur. Ya, setelah saya konsumsi Bio Seven ini, alhamdulillah agak ada perubahan sedikit demi sedikit rasanya. Berapa kali kita minum itu Bio Seven ta? Pertama itu tiga kali satu hari, pagi, tengah hari, sama mau tidur. Sekarang ini saya kurangi, pagi sama sore, itu aja. Botol keberapa itu baru kita rasakan ada khasiat dari Bio Seven? Ya, rasanya dari botol kedua. Mungkin ada sedikit pesan kepada pendengar yang belum pernah mengkonsumsi Bio Seven, Bapak Maji. Begini, ibunya itu ada itu di belakang, di kakinya, di apa, dekat lututnya itu benjol. Saya kasih tahu, minum Bio Seven, coba-coba. Pertama dia tidak percaya. Jadi dia dikasih tahu di dokter, ini ndak dioperasi, Ibu. Jadi saya coba-coba belikan Bio Seven, ternyata benjolannya itu agak kurang sudah sekarang. Jadi sekarang sudah bisa sembahyang. Jadi alhamdulillah, Bio Seven ini sangat bermanfaat. Ya, Bio Seven telah terbukti ampuh untuk mengobati penyakit kronis atau penyakit yang tak kunjung sembuh. Dapatkan Bio Seven dengan menghubungi call center di 0812 2323 5544. Bio Seven, double formula, double khasiatnya. Saudagar Iga Radio yang kamu papada setia marengkalinga, kuaro 87.6 ri acarana Mappadendang ri essoe di, ya, Amir Salman hadir makkedai agaronna, Cukup Lama Cinta Kita di. Ya, wareki naseng untuk idi maneng pole naseng mattette telepon, terutama naseng ya pole we Bone. Iya, terima kasih untuk Ambo Gulili di, iya, engka toni denre Mama Indah, iya, engka naseng ku BJA, iga piro denre. Engka toni naseng Suhardi to ya, selamat toki naseng manontong, iya, engka pa naseng setia sininna naseng saudagar-saudagarna Iga Radio ri essoe. Elo mangoloe, waretta naseng Ibu Yajidar sibawa naseng Wa Sanro di, engka toni naseng Pak Langko sibawa Ibu Salmana. De' to naseng wallupai Wa Cengke sibawa keluargana, iya naseng engkae ku Cempae. Iya, selamat toki, engka toni naseng Wa Golla sibawa Indo Fite, iya nulle kapang istirahat makkukue. Selamat toki naseng beristirahat. Terus, upalettu-lettoi, iga, pokokna iya maneng-manenna nasaba wettu naseng makkukue cedde mani. Jadi, sininna naseng pura hadir berpartisipasi. Engka to denre Puang Aji Paja sibawa Puang Aji Tiro yang ke denre ko studio e. Terima kasih Taji, beppa makkalenna. Iya, mudah-mudahan kani naseng ki bola makkukue monitor. Iya, tainungi matu biasa petta Taji di. Iya, mudah-mudahan magala-gala ki matteru. Amin ya. Oke, untuk Puang Aji Paja yang ke kudata, engka toni Taji Nur sibawa naseng Bapak Taha Muda, ya, selamat toki marengkalinga makkukue, Bapak Aji Basi, Puang Aji Senna, ya. Ya, selamat toki naseng marengkalinga sininna wargana data yang ke maneng ko Iga Radio makkukue di. Ya, kita apa telepon seddi. Terima jawab napa Kak Malo Sima di. Iya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Halo. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nabalikki parakai adesingenna watakkaleta. Nabalikki parakaiwi adesingenna watakkaleta. Iga tu mai? Yang pole Bone, Deng Baji. Pole Bone, Ambo Tuo? Iya, Ambo Hidup. Ambo Hidup. Iya, maka tu mai, jama-jamangnge makkukue atau watakkale madisi-disi mua? Ya, alhamdulillah. Madeceng-deceng makanya, Deng Baji. Madeceng-deceng, alhamdulillah. Monitor ki melalui El Jaya, ya, Ambo Tuo? Iya, El Jaya. Ambo Tuo, nakuloki marengkalinga matteru melalui 87.6 Iga Radio. Iyaro do radiota, tataroi yanteng, tataroi anu tianna awo. Iya pada pole we Wajo. Monitor ri ge ku El Jaya, tapi nacala-calai, jadi akhirna napakeng yanteng, napatettungeng yanteng radiona. Radiona nasu wenni ro mini kompo kudu salai. Iya. Oh, nataroi Iya. Radio ada anu, antena paring. Iya, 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 nataroi antena. Oh, nasambung kabal. Nasambungi kabal. Naruntuk ni Iga Radio. Ha. Iya, anu asenna ko monitor langsung ki, Deng Baji, pasal. Iya. Anu kan. Iya, Pak, kuku melalui mi El Jaya kan, anu mi bawa narilai El Jaya, acara Ogi mi. Iya. Jadi matu ko tette seddi kan nali pesanni, berarti de' natangkalingai. El Jaya mani tengkalinga. Jadi, kulo kira. Iya. Iya. Insya Allah kalau dia halal. Iya, apa, iyaro do, ya, anu, Ibil Haq pole naseng anu, Wajo Sengka to, monitor i naseng melalui Radio El Jaya. Tapi napoji naseng siaranna Iga Radio, makanya usahai natarai naseng anten, nabantu dengan satu buah bambu. Oh, baru nasambungi kabal menre. Nangkalingani naseng, de' na. Bambu, ba, tak tanda tu kedo bambu. Seddi mi, seddi mi, iya, seddi mi bambu nataro. Sekitar, bangsana, 30 meter, anu, 25 meter. Iya, mapakkuro pada antena anu, televisi di. Iya, napakkuro naseng. Matana ceppo na keluku. Iya, matanda ladde tu. Nalimbang ama tosi. Nalimbang ama tosi Iga Radio to. Kan napoji naseng siaranna Iga Radio. Iya, jadi, siaranna radio Iga Radio. Jadi nausahakan. Sama-sama Deng Baji sibawa Indo Kallong. Indo Kallong, iya. Matu pi konni. Apa de' tu kapan nengka ta monitor ku wenni Juma'i? Ah, Indo Kallong. Oh, ketinggalaki. Makanya kuloki mangkalinga matteru Iga Radio, tapakko bawani ro radiota. Oh, iya, tatambai antena. Iya, iya. Tatambai antena. Iya, iya, iya. Oke. Iga melo? Mapasang elo? Engkana elona Cica Alwi e na request na Deng Baji e taselleangengnga. Oh, iya, kena. Iya. Iya, kasi. Untuk iya maneng-manenna pale. Untuk iya maneng-manenna. Iya. Selamat tangnga semangat ki, mudah-mudahan fisik ya, selamat. Amin. Iya, iya. Untuk Haji ya, selamat patterru jama-jamatta, mudah-mudahan masih beralih selamat di dunia dan di akhirat. Iya, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, sedangkan radio. Iya, elong yang kalingae, London Cica Alwi, taselleangengnga. Wih, kampe ceddi anggotaku jolo, terpaksa. Engka kasi anggotaku, oke. Oh, elong, cina piolo elong mulanjut. Engka anggota laddeku. Oke deh, Bapak Maji, de' na sudah lengkap, Pak, de' gawa golla. Oke, jolo, Bapak Maji, lengkap ni tu, Bapak, engkani tau ritajengnge. Iya, di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naparakaiya disingenna watakkale. Naparakaiya disingenna watakkalewe, narekko irinungi. Iya, engkani tau ritajenna Deng Baji. Jama ladde. Puasa itu tau e. Iya, mappuasa. De', makanja mi ro makkeda tau ritajenna Deng Baji. Ka de' mana marusak puasa ero. Nah, de' mana magaga. Purani ga manre di. Makkasangani manre makkokkoe maggolla, utanaiki jolo. Pura manre. Nappa lesse, pura ceppa-ceppa. Oh, aga? Lesse, lesse. Salah paham amat. Engkana ga lesse ibalu? Wi, kande'na. Kande'na. Iga, nana. Wi, kande'na. Iya. Kenapa le lesse di? Iya, kan, eloki ga lesse. Anu pi aga, pasa mi baja, pasa pekka. Ya, terima kasih. Oh, iya. Apa? Ini pe Mas Adi. Iya, Pak, makkukue de' nanre Deng Baji jolo di, iya. Bah, bisa lah, de', maksudnya ada mana Deng Baji, bah. De' tona matedde, apa yasengnge matedde, ya, mar semuanya. Iya. Bah, de' to matedde, apa terlimbang amai. Iya. Ilimbang amai. Ilimbang amai, Bo. Kami wa golan rui. Oke deh, Deng Baji tapalimbaki tu lisuki jolo. Ai, oke. Mudah-mudahan tu ya paruiti. Iya. Ai, ya ku ai siri rui ni kero. Aja monro ku tu wa golla masessa gitu. Meta loka mangkalinga elong. Engkalinga Mama Al. Oh, Mama Al. De' napake ka Mama Al ya. Makasih. De' napake ka kasi. De' nanti narisseng kebangsaan Mama Al. De' memang napekutu ya. Ya nanti paling anu Mama Al. De' memang Mama Al. Oh, makanja ku idi. De', makanja mana lo tu anu, idi ni tu salah maneng. Salah maneng di, iya. Ero. Iya, salah ki, ha. Iya, iya, salah metto. Salah metto ka, iya. Mama Al itu orangnya baik. Iya, cocok nih. Iya, ini situ. De', de', de'. Ya, guys, nah, ya. Iya, nah, cocok nih. Iya. Ya. Iya. Tarenni Mama Alta. Oke, Cica Alwi tasseleangengnga, iya. Anu ya, ro. De', waseng, iga la tajempai wa golla. Cedde mani wettu e. Eloku mani rekeng mangkalinga saddata, Pak, moddani ka na uterima ki e. Bah, terima kasih banyak. Iya. Iya, maega. Iya. Dalle ta. Iya, amin. Iya. Ya, pamatur wiki. Ya, pamatur wiki. Oleh makkeda Indo Pito, mangga tau sennaki kalau male Deng Baji. Pesan tona nasekku sipurri sipurennu. Oke. Engkalinga ro Putra Bugis. Daita. Daita. Iya. Oke, purani. Yang mana-mana apa? Iya, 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 iya. Terima kasih banyak. Oke, makasih kembali. Nah, pala ada kakak Deng Baji. Terima kasih banyak. Oke, iya, iya, iya. Lokka ki mate mesona satu di. Iya, ku de sabar, de moga. Insya Allah. Mudah-mudahan magalaki. Iya. Oke. Iya. Ba. Tanya gitu. Iya, Ba. Iya, Ba. Iya, enreki mai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, lonna cicalui tasseleangengnga, upale teremane sininna kaum pamarengkalinga, kua 27 maccuke, spesial langsung untuk Deng Baji. Lalana Iga Radio we, kanja peseddi lagu di mapeddi mani. Oke, senaga Iga Radio di, iya, sidielo plena suku Cica Alwi, maki di sidielo nata seleangenga, ya, sebagai lagu kedua dari paccappureng ri acara nama padenda riesso ye. Ya, riessona naseng Kamisi tanggal 19 ri uleng 8 tahun 2021. Iya, Deng Baji mulai, pole mewaki sipelio sipurennu ri laleng acara ye, mello terima kasih maneng untuk idi maneng pura hadir berpartisipasi ri acara nama Padenda ri agana mallulu seseddi. Ya, terima kasih untuk di mana di mallo simana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.